everyone, this is me. It's Sunday morning and I'm watching KinnPorsche, the series La Forte, which is showing on ITE. So this is episode 13, the penultimate episode, and next week is the grand finale. So in episode 12, I was a little bit upset by the development of the Pete Vegas storyline. I think they kind of seemed to take the easy way out and had Pete understand Vegas' vulnerability and the trauma of his childhood that makes him such a twisted character, and I thought it advanced too fast. We'll see how it goes in this episode. As for Kinn and Porsche, their relationship seems to be on pretty good footing. It's still a little bit rocky, but generally no huge problems at the moment. So we'll see how this episode goes. ว่าก็เป็นตัวประหลาดจนวันนี้ Hey, don't compare Pete to yourself. I มึง hope. แค่หัดยอมรับแล้วก็ซื่อสัตย์กับใจตัวเองบ้าง เปล่ามึงเป็นคนโง่ So it's his survival instinct? It doesn't look terribly into it now. แน่ใจนะว่าโอเคแล้วSure. Yep. That was definitely a no, I'm not okay. ที่เราสองคนกลับมาแต่ฟงนั้นเราจะปล่อยอดีตให้มันผ่านไปเราเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ Kinn, open your eyes. Look at his body language. Come on. What happened to your instincts? ก็ดีสำหรับพวกแกสองคนนะ Stop thinking with the wrong brain. กินสิ Oh, กินตอนร้อนๆอร่อยกว่า fancy. กูยังเห็นมึงเป็นหลานอยู่นะแล้วกูก็เป็นห่วงมึงมากไอ้ตระกูลเฮียเนี่ยแม่งไว้ใจไม่ได้สักคนหนึ่ง What does this have to do with the soup? ปลาชอบกินซุปกระเพาะปลาสดเหรอครับ You call him Pa? Are they married? มันดีกับสุขภาพนะปลาแก่แล้วก็ต้องบำรุงหน่อยนะ He called himself Pa too. So he's accepted him as a son. บังเอิญจังเลยนะครับพ่อผมก็ชอบซุปกระเพาะปลาสดเหมือนกัน Yeah, fish maw soup is very expensive too. งั้นเหรอป้ากับพ่อผมเนี่ยชอบอะไรคล้ายๆกันเลยนะครับ Porsche is really suspicious. The antenna are twitching. Vegas never met an 80s shiny shirt that he didn't fall in love with. Oh, cooking for Pete. Oh, I see. He's watching a YouTube video teaching him how to cook. That's how he shows his love. Cafe lime leaves smell great. Oh, cooking something kind of fancy for Pete. Oh no. Oh, he's gonna hit her out of his hand. Just watch. That's so darn predictable. ตระกูลหลักจะด่าโคกูอยู่แล้วป้าจะให้ผมทำยังไงอะมึงนี่มันโง่เหมือนแม่มึงไม่มีผิด What an idiot, always blaming your children and your wife. You think he wants to be your son? แล้วป้าคิดว่าผมอยากเกิดเป็นลูกป้า Yeah, see? มึงว่ายังไงนะ Wow, you can really serve it, but you can't take it. You're definitely gonna hit him again. Because that is the only thing you are good at. Piece of shit. เ
Vegas is a piece of work and he's, no saint, but no child should be abused by their parent like this. Oh gosh, look at that hand mark. Oh, that's brutal. เครียดเหรอวะดูดบุหรี่ไม่ได้ทำให้มึงหายเครียดนะเว้ยดูดอย่างอื่นดีกว่า Oh, can't you see that he's really thinking about something deep and not being just horny? Come on, ไหน kid. บอกกูดิมึงไม่สบายใจเรื่องอะไรคือกูมีเรื่องที่อยากจะ คุณคินครับ คุณท่านเรียกพบ Okay, so I guess Porsche was going to tell him what's on his mind. ไปเถอะเดี๋ยวว่ากัน Bad timing. กูรีบมานะเว้ยเมื่อกี้มึงคุยอะไรกับป้ามา ไม่มีอะไร ก็เรื่องงานทั่วไปอ่ะแล้วมึงอ่ะก่อนนั้นนี้มีอะไรจะคุยกับกู ก็เรื่องงานทั่วไปไม่ได้มีอะไร Oh boy, the two of you have this huge wall between you. Come on. เดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อน กูไม่ได้ชอบ Oh no. Oh. แล้วทำไมมึงไม่ปฏิเสธ You're trying to survive. Oh no, again. มึงอย่าคิดนะว่าแค่เรามีอะไรกันนะแล้วมึงจะปากดีกับกูได้ยังไงอะมึงก็แค่สัตว์เลี้ยงของกู You're so horrible, Vegas. คนของมึง Really treat him like an animal. I mean, really like an animal. Worse than an animal. Uh, ฆ่ามึงทันทีดิเฮีย มึงอยากตายใช่ไหม actually, I think he does now. กูจะฆ่ามึงสมใจ ไอ้คินกูฝันร้าย ว่า ไอ้พีทตายแล้ว Oh, his instincts are very good. มันกลับบ้านกูบอกมึงแล้วไง กูโทรหา You ยาย are too damn cool. เขาบอกไม่ได้กลับ มันออกไปเที่ยวกับเพื่อนเหรือมั้ง มึงอย่างโง่ได้ปะกูเช็คกันหมดแล้วอะไอ้พีทไม่ได้กลับบ้านทำไมพวกมึงอยู่จะโง่ก็โง่แบบนี้วะฮะ ว่ายังไงนะ Yeah. ก็ภารกิจสุดท้ายอะไอ้พีทไปบ้านตระกูลรอง บ้านตระกูลรอง มึงคิดเหรอว่าคนอย่างไอ้พีทอะจะไปกลับมารายงานด้วยตัวเอง Exactly right. It's so off character, and then you just went and believed one phone call. Like, what's wrong with you guys? Can understand Tankun's frustration. มึง กูจะไม่มีวันยกโทษให้พวกมึงเลย Tankun has very good instincts this way. Maybe because, he was kidnapped when he was young. So he's got this paranoid instinct. Oh, Pete.
ไม่อยากคิดว่ามันทำตัวสมออยแล้วกู เอาเลยดิเว้ยกัดข้าวกูเลย กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว โอ้ ไม่เหลือแม้กระทั่งความเป็นคนตอนนี้กูรู้สึกไร้ค่าสุดๆเลยไม่กูไร้ค่ามาตลอดนั่นแหละไม่มีตัวตนไม่มีความรู้สึกไม่มีชีอะไรนะพีทกูทับตัวเองไม่ไหวแล้ววะไปกันกูทับตัวเองไม่ไหวแล้วถ้าวันนี้มึงไม่ฆ่ากูจะทำเองพีทกูขอโทษโอเคไหม no กูขอโทษ sorry is really not enough you idiot after what you did to himโอเคกูยอมทุกสิ่งอ่ะพี่กูห้ามทิ้งกูไปพี่ขอร้อง you don't have a right to ask him anything anymore กูมีความรู้สึกมันเริ่มต้นใหม่กันนะแค่กูกับมึงกูต้องการมึงพีทแค่กูกับมึงอยู่กับกูนะพีทต้องการกูไม่ใช่ระบายอารมณ์เหมือนกูเป็นสัตว์เลี้ยงไม่มีความรู้สึกหรอวะใช่ แล้วนี่อะไรโอเคพีทโอเคแต่มึงต้องสัญญากับกูนะว่ามันจะไม่ทิ้งกูไปไหน You don't deserve any consideration. Why must he promise you anything? Just let him go. He's selfish. No! You have no right. Stop. You have no right. กูนะ กูขอโทษ Yeah. It's okay, Pete. It's okay, Pete. You have to do it. It's okay. Oh my god, look at his outfit. It's both conservative and totally inappropriate at the same time. มึงอยากได้อะไรอีกอ่ะบอก Okay, so what they're doing is kind of like a Chinese Taoist practice of burning items to send to the deceased so that they can use it in the afterlife. So, you know, money and nowadays they have things like iPhones and branded goods. ไม่เป็นไรบ้านมึงเดี๋ยวคิด He is so overly dramatic. You two are so super unfazed. It's ไม่ crazy. เคยรอดกลับมาสักคนแล้วมึงยังกล้าส่งไอพีทไปอีกอ่ะ
ป่านเนี่ยมันไม่รอดแน่เลยอ่ะ กูก็แค่จะเช็คให้ชัวร์ถ้าตระกูลรองมันทำอะไรไอ้พีทจริง By the time you check, Pete will be dead, you know. ไม่ต้องพูดเลยตอนเนี้ยวิญญาณมันอ่ะจะหาทางกลับบ้านถูกกระตาก็ไม่รู้เลย เนี่ยกูก็เลยเรียกมันกลับบ้านยังไงไม่ต้องห่วงนะกูมีเงินให้มึงเยอะมากเอาไอเทมมาที่วัด มีเรียนด้วยเหรอครับ ไงทีมึงอยากได้อะไรอ่ะมึงกดเอาเลยไม่อั้นแล้วมึงเหงาอ่ะนะไม่ว่างอ่ะเอาเจ๊หยกไปก่อนแล้วกัน Jayo would kill you if she was here. สนุกสนานแน่นอนแต่ยังไม่พอใช่ไหมเอาไอ้อาไปคนไปด้วยมึงไม่มีเพื่อนไงพี่ And then you can't burn effigies of them. โอ้ยพีทบริการที่เข้าใจกูที่สุดอยู่ในใจเสมอผู้บอกอยู่ในใจเสมอผู้บอกกูจะคิดมึงไอ้พีไอ้พีเอาคุณหนู Do you think he's a ghost? มันกลายเป็นซอมบี้เลยเหรอ Watching too many series. Ouch! Ouch! He's injured. นี่ไม่ตายอีกเหรอ Oh, still putting on a smile. ไอ้พีทจะไม่ตาย Ouch! Ouch! ไอ้พีทกูกลับบ้านจริงๆ ไอ้พีทกูกลับบ้านจริงๆ มึงเชื่อกูเถอะ กูขอ Don't push him, Porsche. I know you mean well, but don't push him. ทำแผลให้กูหน่อยดิ So this part is really very sad because, you know, Pete can't really tell them what happened. I think he feels very ashamed. And based on what we saw in episode 12, I mean, he initiated the sex act with Vegas to some extent. And whether it's for self-preservation and, you know, for survival, basically, it's probably not something that sits well with him, right? It's something that he had to do, but now he hates himself for it and feels kind of abused and dirty. Based on what we see in this episode, I don't think we can safely say he really has feelings for Vegas. I think maybe at most he cares about him because he's seen the vulnerable side of him, but I don't think it's anything beyond that. It's really a double-edged sword for Pete because he needs help for his physical wounds, but nobody can really help him emotionally. And it is something he kind of is suffering alone, and if he were to say anything, then matters would escalate and, you know, the whole story would come out, and that's probably what's stopping him right now. It's such a painful story. Coming from talking about an inhuman Vegas to Kim wearing a symbolic human t-shirt. So Porsche's old bedroom in his house was a lot nicer, you know, brighter area. This is kind of like a cave, even though it's quite luxurious.
ที่ผ่านทุกคำคืนผ่านไปวนแบบนี้เรื่อยไปไม่มีคุณค่าอะไรเมื่อมีเธอเข้ามาฉันก็เริ่มเข้าใจเวลาที่ผ่านมาเพื่อรอเจอเธอใช่ไหมถึงยังไงฉันก็ยังรักเธอดี So they've just shown how Kim feels and how he's thinking about Porsche, and then they've also shown Vegas and Pete dealing with the aftermath of everything that's happened, and there's almost no dialogue. It's just each of them individually with their expressions and with this beautiful music and lyrics behind it. I mean, you really have to watch this for yourself. It's very beautiful and the actors do a really, really good job, and it's just amazing. Hello, test. 1 2 3 Oh, being all man. วันนี้กูจะมาเลี้ยงรับขวัญบริการสุดรักสุดห่วงกับสุดอ้อมอกอ้อมใจนั่นก็คือไอ้พี่ See, there's something behind the eyes that's no longer sweet and innocent, right? ก่อนมานะกูจะร้องเพลงปลอบใจมึงเองพี่เพลงมาก Oh dear, I think this is going to make him sad. Actually, everything's going to make him sad for a while. That's how it is. Oh, he's totally feeling himself.สำหรับเรื่องตะวันสำหรับเรื่องไอ้พีท Okay, more please. I mean, I don't advocate violence, but he deserves a lot worse than that. อ้าวพอดเดียวเรื่องที่ผมขอกูช่วยพามันมาให้แล้ว No, Porsche, why do you put Pete in this position? You don't know what happened, but you know something very bad happened to him. กับกูเราเจอกันแน่ That's not enough. Oof. Okay, I'm well aware that if they keep Pete from him, that's the end of the story. So, it's just me reacting. You've got a great chiseled jaw, Vegas. It's a wonder it hasn't broken yet. Oh. No. Why are you doing this to him again? กูขอโทษพีท You're not sorry. Sorry people don't behave like that. โอ้ยจังชีวิตกูมึงยิงสิ He's a good guy. That's why he's not shooting you, like his Shoot me! humanness is preventing him from shooting you. กูรู้ว่ามึงทำไม่ได้หรอกมึงเองก็รู้ว่าทำไม I hate your mind games. Don't tell him what he's feeling. You've already hurt him so much in every way. Pete.
sorry sorry ผี พ่อครับแม่ครับ นี่คินครับ เจ้านายของผม แค่นี้ แล้วก็เป็นคนที่ผมรัก ทำให้ผมกลับมาเชื่อใจใครสักคนได้อีกครั้งจริง ๆ เขาเคยถามผม ว่าทำไมผมถึงทนใช้ชีวิตแบบนี้ได้ จริง ๆ ผมมีคำตอบแล้วครับ ขอแค่มีเขาอยู่ข้างๆ จะอยู่ที่ไหน ผมก็อยู่ได้ทั้งนั้น เสี่ยวอ่ะ Yeah it is มึงไม่อายพ่อแม่กูว่างอ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่มีวันปล่อยมือลูกของพ่อกับแม่คนนี้เด็ดขาด ผมสัญญา มองไว้ Yeah, but there's this big obstacle between the two of you. This mystery. Ooh, skinny dipping. ทำไมมึงถึงเล่นใหญ่จังวะ แล้วมึงชอบไหมล่ะ Okay, this is a lot of fan service, like enough to last you for quite a while, and it's not something I can show on screen because I think YouTube might get me, and also Beyond Club will never pass this for copyright if I show this scene, but it's hot. เก็บของ เอ้า ไปไหนเฮีย Well, Porsche is always being dragged around from pillar to post. Also, Porsche, how are you gonna get out of this house? It's full of bodyguards. Somebody's gonna notice that you're trying to get out. กูหลักล่าตัวเขาเขาเลยต้องมากบดานแต่มันทำให้ผมมั่นใจว่าอาชีอะต้องรู้ความลับสำคัญอะไรแน่ๆ So people do come to the temples to stay or to, do sort of like community service, do chores around the temple to gain merit for themselves and their families. But this is kind of hypocritical of this red-ass uncle. So in these shows, right, they never count the money. So how do you know it's 5 million? Why don't you just say a bag full of money? คือจริงๆอาก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้นะพอด So just in case this becomes important later, this uncle is Porsche's father's younger brother. ความจริงก็คือ พ่อกับแม่ของพอดไม่ได้ถูกรถชนแต่เขาถูกยิงตาย
very surprising พูดอะไรวะ because we know there's a cover up of ผมอยู่ something. ในรถคันนั้น Oh, he was in the car? พอสช็อกจนจำอะไรแทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำเป็นคนพูดเพื่อให้พอสเชื่อแบบนั้นมาตลอด ไม่จริงอ่ะ คนขับรถชนพ่อแม่มีอยู่จริง ผมไปบ้านเขามาคุณก้อนให้ที่อยู่พูดอะไรวะ มันก็แค่แพ้คนหนึ่งพอสมันอยากให้พอสเชื่อแบบนั้นไงบอกกี่ครั้งแล้วว่าไอ้ตระกูลนี้มันเฮี้ยแล้วทำไมเขาต้องทำแบบนั้นวะพูดอะไรอ่ะ วันนั้น คนที่ยิงพ่อแม่ของพอสOh crap! Who shot him? มึงยังมีหน้ามาบอกให้มีกูกลับไปตระกูลนั้นอีกเหรอความเหี้ยของพวกมึงเนี่ย Oh, is that the younger? Is that Vegas' dad's back? On. What were they doing in Porsche's parents' house? And who shot the uncle? Because it can't be Pete and Kim, they're too far away. So who shot him? The key to all secrets is this man. Oh no, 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 no. Liquids on a piano is not a good idea. It's a theme from somewhere in time. Oh, it's Porsche. Okay, again, a household full of bodyguards. How the heck did he get into Kurgon's private quarters? แล้วคนที่ยิงก็คือมึงอย่าเข้าใจผิด ทำไมถึงยังไม่พูดความจริงอีกวะ ความจริงก็คือฉันจะทำแบบนั้นทำไมนี่ว่าน้ำผึ้งเป็นน้องสาวฉัน Okay, so that was a really exciting episode. A lot of build up, right? Kinn and Porsche relationship. I mean, they really love each other, but there's this mystery that is causing them to not really be able to trust each other 100%. So that, of course, will be part of the next episode. Kim and Porsche, not a lot of development, but a lot more insight into Kim's feelings for Porsche in that beautiful sequence with the music. And Pete and Vegas, I mean, this is really very interesting because it's kind of turned things around. In episode 12, I was really quite unhappy with how things were going, but I think, you know, that was a really brilliant setup for this particular episode where you see Pete's conflict and how actually for the most part, I think he was really not into it. I think he initiated the act with Vegas because he wanted to survive, basically, and that was the only way he knew how. And then now, you know, he kind of hates himself for it, but also has some feelings for Vegas. So it's all very complicated, and I think I can get behind how this is developing a lot better than last week. Build is doing such a great job as Pete. I think he really captures, you know, this innocence and this beautiful smile and yet this torment and the pain he's going through, and you can practically see the gears turning in his head, you know, all the conflict. I mean, he's
really the MVP of this particular episode. Tan Kun remains one of my favorites. He seems really crazy. He's there for comic relief, and yet there's something pretty deep about his character because he's very human. He has the most outward expression of how he feels, and he feels very deeply for the people around him whom he cares about, which, you know, you wouldn't think so because he's like so bad shit. So I love Tan Kun. So this has been such a good episode. I mean, really, I love the series so much. I think they're doing such a good job. I like the fact that I don't always like what's happening, but I enjoy every episode. So KinnPorsche airs at 1 a.m. my time, so I don't usually stay up. I'll watch it the morning after its broadcast. But for the final episode, I'm most definitely staying up because I'm not going to risk seeing any spoilers on social media before I get to watching the episode. So I hope you enjoy KinnPorsche as much as I do. I really, really, really love this series. I've had so much fun watching it, and I'm looking forward to the final episode, but I'm also a bit sad that it's coming to an end. But, you know, I'd rather it ends off wonderfully with a great big bang than to stretch on and, you know, kind of peter out. So anyway, thank you very much for watching my video. See you next week. Take care and stay safe, everyone. Bye.